Jadi songon i ma di hamuna amang hela dohot ho boru. Molo dison hami jongjong hulahulam, apala tung ganem na ro sian Tebing. Las ma roham amang hela, las ma roham boru. Molo tung songon dia pe annon na pinasahat ni hulahulam, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Sai tor dapot ma angka na pinarsinta ni roham. Tu lancarna pansarian di ho amang hela. Tu tiurna las ni roham boru hasian. Molo boi lam tamba ma nian pahompunami. Nanggo pala tolu pasang. Ate, siala ni las ma roha ni borungku dohot helangku, tung songon dia pe na pinasahat ni laem di bagasan tingki on. Songon i ma sian laem na ro sian Tebing. Pasahat hami ma tu na marpariban. Puji Tuhan, makasih buat Tuhan. Karena kita di tempat ini dalam keadaan kasih Tuhan baik. Adek, aku datang dari seberang loh, Dek. Puji Tuhan ya, kakak sehat sampai di sini. Dan nanti pun begitu mau pulang ke Pekanbaru, sehat juga ya sayangnya. Pak Putri udah jadi papa yang baik, adikku. Jangan sesudah pesta ini jadi bertingkah kau ya sayangnya. Jadilah papa yang baik selama-lamanya. Walaupun ini hanya ulosnya ya, ulos yang jelek-jelek nih. Janganlah pandang sayang. Iya, Kak. Pandanglah hatiku yang paling baik untukmu, yang datang dari Pekanbaru hanya untuk melihatmu. Jadi di sini ya, Dek, ada kami kumpul-kumpul sedikit. Bukan itu, bukan apa-apa. Tapi kami ingin berbagi begitulah ya, Dek, ya. Berlapang dada lah ya, Dek. Sedikit banyaknya, puji Tuhan, amin lah ya.